Ini asap di tempat kota Sia sama. Hai teman-teman, hari ini kami di tempat sate. Di mana boleh kita makan sini teman-teman. Tapi kalau teman-teman mau keluar harus pakai masker dulu ya. Karena asap. Di kota Sabah ada asap, jadi kami harus pakai masker. Kamu udah batuk-batuk. Like, comment, jangan lupa ya. Comment and subscribe. Bye. Sama makan dulu ya teman-teman. Teman-teman ada yang suka yang pecel lele. Kakak suka? Kami mau kalau musim asam ada minum air putih ya teman-teman. Harus banyak minum air putih ya teman-teman. Soalnya tidak batuk. Sekolah kakak juga masih ribu sama bang Ayah kok. Tidak ada.